Hello mayam ngasigi video asidi aise thabak ama chathokadabani aduga inako karam haina yang atawna karam makeup tawi ko haidi yam lik matam se yam lik na leiba taragadi karam haina makeup tawi ko minute mangagi manungda adugi doni mayam adudi hawrisi ko ai lower foundation ama lawraga tayre ko ado foundation lei taba taragadi BB cream CC cream any ama kalawraga sumtai ba yare ado hojiga liquid blush ama lawre lawrise NY begini ado liquid blush lei taba taragadi lipstick na su sum blush oina sumtai ba yare ado khaja anisiga sum khara khara taibiramani ado natonda khajik khadangda khajik laibakta khajik henamung natural manaba aduga khutna sum blend tawrani ko aduga aina taigiba foundation ado matte plus poreless ki foundation ni aduna set tawbagi darkar tade hojiti ning thamtha sunina ko pura matte finish pibi reba ko mana ado foundation blush tawna loire adugi matungda kaino ma laure ina pisum gi damakta brown amadi black ani to mix tawrani haidi सोंगी पिसुंगी चानाबा कलर अमा लौरगा को पिसुम दुम अहामो सुम एक्शन बिरो हेना एक्शन दबिदा याम नेचुरल ओइना थमदोइनिना ahang batang da mention biramani aduga yam lai bani mayam ngasigi makeup se ado everyday sum makeup to pam basina sum to bayani amuka sana plus laurena powder plus amalauraga hojik amuka tairani mathak tuga fazana blend to biramani brush na ado mayam se ki makeup se ko id ayamba shopping khange kai khang dum laidina ko aduga sum aina sum tauna chatpa makeup ni aduga lipstick ani se lauraga yansalaga tairani aduga sum lore mayam laidra matam se am dik changdra ado khoina shopping ko pungchapa matam haja ma thong chapam tam da ko makeup se makeup to bagi da makta punga ma pungkhai ma adu gandi khoina kai changhan ba pam de aduna ai sumaina sum simple on chapatuna phasu phajai ado sumaina sumai tawi ado lore mayam lore ga makeup fixer ma lauraga sum chai ba yare ado ai gi ore de ngasi sum chai dre ba ko aduga hojik ai ko silver earrings ama sijale chanbali ma aduga gari sijale aduga dupatta ma lauraga injale dupatta sidigi sig stall ni hoji dining tham dani khara sum ingi dana ko aduna aduga lore mayam ngasigi gi makeup se ado seni mayam ngasigi final look ado mayam su pamlaga di samai sum to biro ado ai di yam pam sigi makeup se am ba matam ne yam to makeup di ado mayam ai video se pamna di like share and subscribe फोटो से ना सनलाइट तेना कापक पनि mayam bye